Okay, sisibulisele kwakhona kuba bukeli benkqubo yethu Life After Life. As you can see ke we on different kids, meaning ke lusuku lwesibini namhlanje. This is day 2. Izolo no Mr Soka sohlukene sithetha ngendaba kaScott ebesizayombona. But ke namhlanje sidecide uba masiqala apha kuye ejimini. This is where abantwana bakhe abatrainer la khona. But ke before siye kwindaba kaScott ndingathanda ukuba sigqibezele kwinto ezithile bengithanda uba zingathi zivele enqonda bazibalekile wena zibalulekile wena Mr Soka. Into efana noba siyakubona apha unxibe i-tracksuit enhle kakhulu. Ibhaliwe apha ba ke Mpucuko Boxing Academy. Singathanda ba usicacisele ba ngeMpucuko Boxing Academy ingaba ligama leclub lena yakho ukuba ayililo yintoni igama lena yakho iclub iyintoni sizathu soba ibe kanti yona le yakho uyithiye ngolo hlobo and also ke ngokusithele qabaqaba nje kabini kathathu uba ibiyintoni onqwenela uba njengomuntu yonke lento oyenza from wena without funding zindoni onqwenela uba omnye wababukeli maybe some potential funders ongathanda ba bangancedisa ngayo kufakeke isandla or whoever okwaziyo unceda kwinto ezifana nesport okanye loluphi uncedo senzo olidingayo wena Mr Soka to whoever onokwazi unceda ngokubanzi. Thank you. Mandizibulisele kubabukeli besikhuphe media, ndibulisela kuwe Mr Kushane nangombuzo wakho ozanawo endiqonda into bana ngaba lo ungalulutho kubantu abaninzi nakubabukeli mhlawumbe ungancedisa even kwi-boxer zam endizicoachayo maybe inganendima oyidlala lo mbuzo uzanawo. Okokuqala mandiqale kwesi sinxibo ndisinxibileyo ingilona lo maybe nomdla ubana ngaba ayazi into kwenzeka ntoni. Ndinxibe Mpucuko Boxing Academy. Okay. Mpucuko Boxing Academy is i-club ekhoyo kwalapha eMdantsane elapha ikhona iKrishi lapha highway endala emveni kwakwaBoxer ephethwe ngumhlekazi uNcedo Cecane. Okay. Abaninzi bayamazi. uNcedo Cecane lona sisebenze kakhulu sobabini sibe sidibene sobabini eluvalelweni. Sadibana eluvalelweni nanendoda sayincokola ke lento leboxing because of yena ndimazi into bana ngaba ebengumuntu weboxing ngaphandle nami ndikunto weboxing ngaphandle. Mfondini silapha ngaphakathi sizaphuma sithinda ngaphandle ngoba imeko zangaphandle asifana nangaqala and ngoku siphuma kule ndawo. No yathi into no man masiphinde sifike pha ngaphandle sicontinueise le boxing. Yani ke siyenzile ke lonto leyo formisa iclub eyiMpucuko Boxing Organization. Sorry Mpucuko Sport Academy. Okay. Yeah, into bake bandiphazame nge-organizations because of being leader umdantsane boxing organization kubabukela. Okay. So siyenzi siqhubile ke siyiMpucuko Boxing Academy neMpucuko Sport Development esaqhuba yona ngoku. Nathi no imile ngoku iMpucuko ne. Mandizame nami ndiyokuma kweyami indawo. Ndizamile ke ndafumana indawo kwisikolo ekuthiwa iLangelitsha kulapho ndafike ndafundisha iclub khona eyiJomo Mpahla Boxing Academy. Abaninzi mhlawumbe bazafuna uyazi kwaye ndizawuthi Jomo Mpahla Boxing Academy. iJomo Mpahla Boxing Academy is because of uBhujomo ubhuti esasikhulula phansi kwakhe ehlala apha kwa252. Wayetrainer kwiclub enanditrainer kuyo izimele boxing club eyayikhokelwa nguBawu Mfukuzi. uBhujomo lona uye waskipa waya exile. Ekuskipeni kwakhe uBhujomo akhange abe saphinda abuye phansi kwemfazwe zapha ngaphandle. Akabuya ifamily yakhe nangoku ndithetha nawe nje isenomnqweno loba ngaske ifumane nje okwamathambo wakhe ibe nokwazi ukubana ngaba bamncwabe ikuvalwe ilanto ibe ilala chapter ne. Yes, but ke ngoku apha ekukhuleni kwami ndaqomba ndadibana nobhuti ekuthiwa nguMalusi Guwa okhoyo kwalapha kufutshane nam yabo sasondela sadibana wabonisa yena uba how about into yobana ngaba le club siyibize uBhujomo. Kulapho ke igama likaBhujomo lelavela khona nefamily yakhe yaconsultwa okanye yaconductwa into yobana ngaba ngoku siza usebenzisa igama lomntu walapha yabona ngoku besicela into yobana ngaba basinike imvume sibe nokwazi ukusebenzisa.
saye sayifumana kuba bayithakazelela futhi ke loo nto into yobana basekhona nabantu abamcingayo noBhujomo so bayivuyela ke loo nto kuloko ke siye sadicide into yobana ngaba no siyithiye ngaye le club iJomo Mpahla Boxing Academy. Sesibe uqhuba ke nangoku because ngoku abantwana noko bayiqele sinabo apha under boxing under iJomo Mpahla Boxing Academy. Yes no eli bali elinikisa umdla kakhulu maseke singawenza ngamade siyabulela Mr Soka for ababukeli bethu noba nabo bayabawela ukuthi bababona abantwana nale ndawo bajimisela kuyo sizawucela ke ngolo hlobo basengeneni ngaphakathi necamera zethu sikhe sibone iboxers future champions. Bandiphinde ndibulise kubabukeli besikhuphe media ngosuku namhlanje ndicinga uba sikuday 2 njengoba sikuday 2 nje singena ngaphakathi apho ndisebenzela khona nonyana aba bambala bangaphakathi le club iClub entsha kakhulu iselusana usafuna ukukhuliswa apha zii-cadets zam ezi cadets ezi endicinga bafana sezinyathele eringini yabo sezile ngaphakathi ziyawazi umcinga seringini iiglove ziyayazi noko kwezi zilapha i-cadets ziqala ku-12 years to 14 years yabo zii-cadets ezo xa sisicategorize then from the cadets siye kwi-juniors juniors zethu ezi ne juniors zethu sithatha from 15 years to 14 15 16 sorry yes zii-juniors ezo ne sibe ne-youth i-youth yethu I think esenayo apha kuthi ebejimini seyi-1 ina 17 years youth bezii-mini cadets ezi mini cadets ke zezi ziqala phaa from 8 years 9 10 11 yabo sithi zii-mini cadets ezo ngamajita la ndifuna uba akhule siwakhulise because of kuthiwa mosi umthi ugotywa uselula. The reason why decided uba mandivule le club is because of sibanqanda kwizinto eziqhubekayo abaphandle apha into ezifana neziyobisi because zivamile siyazibona zininzi zihlayile abangaphandle i-substance abuse lento sorry amagama ayabaleka ngoku because of ngoku umuntu ushushu uphuma usejini ibhulizini zizinto ezivamileyo kule genge ikhulayo so we are trying into yobana ngaba ezo zinto ezo zingaqhubekeki yimfundiso esibanika yona le bakhule nayo egqibeleni lento bayiqala bebangaka nje kwiminyaka elizayo nelandelayo sizaba ne-world champions esiphuma sizaba noVuyani Bhungu abaphumayo apha oosive nontshinga abo Azinga Fuzile zii-boxers ezikhoyo ngoku kuthethwa ngazo ngoku kwiminyaka ezayo kuzawuthethwa ngazo ezi because kwiplan esinayo ngoba sine-long term sile club ne sijonge into yobana ngaba ngo-2008 sibe nayo iboxer A1 engenayo noba yi-1 noba zimbini noba zintathu eziphuma kule club ezingena phi kwi-Olympics yiplan yethu leyo yabo because ngoku uba ndibala kakuhle siku-2025 2028 ndicinga uba phaa 2028 sizawube sinayo noko iboxer esiqoba izawube iphume ezandleni ngoba iminyaka iyakhawuleza sinobona bebangaka sithi 2028 kanti kusekusasa besekancukancu no iplan yethu siyayazi into yobana ngaba okay ngo-2028 sabe sinaye umntu esiquma ulungele ukuya kwi-Olympics ne asithi ulungele ukuya kwi-Olympics ne uzabe engena kwi-Commonwealth Games so from there simsafi kwi-Olympics so that is why nisithi no 2028 to 2030 sorry hey minyaka iyabaleka ndiboku ndi-confused yabona yeah so yiloo nto enkosi ndiyabulela. Igama lami ngu-Akuvuyo Ifani Ngulanga ndiyawathanda abantu ndisi-sport sam endisithandayo ndihlala koo-60 koo-4 sicala nisiphe iiklab ezazinkulu zingo-60 and asinaziklavu ezi zezojima sikwazi udlala ngazo. Igama lami ngu-Akuvuyo Ifani Ngulanga ndihlala apha emagaleni ndive ngethini kuthiwa iJomo Mpahla ejimela kwiqoleni oomama ndize ndizojima bensuka kulaa team kuthiwa iBoxing nakoomama ndizawube ndizosapota ijim yasekhaya apha ejimini sishota ngebheg neebeds neegamshini namabhandeshi neeglavu zosiparish ne-headcard.
igama lami Liamile ifani yami Ngomkhubu ndiwalapha eMdantsane kwathu hlala lapha eDumanokwe apha ndize ejimini ndive kuthiwa kukho ijimi lapha eqoleni kukho nocoach okhoyo apha nami ndazijima apha ezinye izinto ezibulela apha coach bulela kuba esithathe esitratweni simisebona izinto ezenzekayo esitratweni ngaphandle ngamanye coach usindisa abantwana kwento ze-bullying ezenzekayo apha phandle into esizicelayo apha ejimini sicela izinto zojima into njenge-head guard, i-gumsheet bandages into endizayicela enye into ezayibulela uzabulela abacoach ngovulela ejim umsebenzi amenzileyo ngoba abantwana abadlala esitratweni ngoku bayabazi amama babo abantwana balapha ejimini. Okay ke mbukeli ka-Life After Life, uMr Soka izolo kwi-interview yethu uye wamenshina uba unabo abafana asebenza nabo like his right hand man, so sangabantu abatshoyo ke uba okay sizayodibana naye, so ke I believe ngoke wabo ukudibana into engiphetheyo mna ndiphethe okay, so sifikile wena mntakwethu uyawupeyinta nyana abe bethilo ke uMr Soka uba abantu mhlawumbi especially abafana banento yopeyintwa ngabahlali nxa yezizathu ezithile ke ezaziwa ngabo, kodwa sithe kasifikayo abasafikayo nguwe uphethe upeyinta all day, so siyabawela uyazi laa ndawo uba ingaba kokwenu apho sekhaya uhambele ngantoni apha ndinoshomo ohlala apha. Okay, kube ndazi ke ngokuba ndingumntu osebenzisa ipeyinti kakhulu bandicela bana andikwazi mhlela msebenzi kakuba ke ngoku ndiyabona ikhona nefayile oyiphetheyo apha, ingaba kukho eminye imisebenzi yakho uba ndimisebenzi yam ifane neminye ayigqibekanga sebeke phaa. Uyi-visual artist, mnakwethu ubani okuthengela ezi peyinti, ubani okuthengela ezi peni, ubani okuthengela ezi biti, because I believe uba ungomnye like we-youth ekhoyo apha enantsika eMdantsane enazo ezi sakhono, kodwa ke uninzi lwabo abantu abanesi sakhono unaso badla ngosokola izinto like imaterial yosebenza then baphele bencama. Wena uye wenze njani, iyintoni ekukhuthazayo uba awuqhubeke noba isimo sinjani? Ndingomnye wabo nabo osokola izinto zopeyinta ndiye ndancedwa ngubhujaja kwindaba edimense nee-brushes ipeyinti lena ndipeyinte ngayo ipeyinti yalapha kahle so ndingasebenzisa yona indaba edibene nepeyinti zisasokoleka leno ndithi nditsholincedo ngubhujaja, so ipeyinti andinazo, andiyazi nezi-brushes mhlawumbi zingaphela, so andiyabazi ngokuthengayo. Kahle kokugqibela mntakwethu, ikhona i-institution nje ke ye-education oke wayi-attend malunga ozabonakala ngezi zikili, because ke even though uyitalent abanye abantu badla ngokuzo okanye ngabikhona indawo othe wayokhangela kuzo waqona uba ingaba abantu ofika kwendawo ethile ngingafundiswa na ukuze ndikwazi uba ne-qualification zayo le. Ndikhe ndazama ukuya kwa-EBET aphela ngelisa nekomthandi sizaba khona i-subject enjena art xa ndifika phaa no ayikho kodwa ndaqhubekeka nesikolo mara esikolweni ke ngoku khange ndiqhubeka kakuhle ngonobangela wabamba apeyintayo ndatyhafiswana nabo ndahlala phantsi. So ingaba ibikhona into edibene ne-arts phaa yenzekayo ukuthi kufike ingekho so yithi ke loo nto leyo sendikhe ndava kusitshiwo uba kwezinye inantsika indawo apho kukho khona ii-classes zika-EBET abanye abantu badla ngoba nazo like i-skills development like ii-classes ezinjalo. So yithi ke loo nto mntakwethu maybe nawe yinto oyicingayo owaye wayicinga after ungayifumenanga phaa uba ibingaski kuzo zonke iindawo ezino-EBET zibe khona ezaa skills because abanye abantu baya beyokhangela zona. Hayi ke sipoti mntakwethu, ndiyabulela mani, uqhube mani, Enkosi ubambelele because intle ke lento.
Siyabulela. uyenzayo. Siyabulela bhuti. Ayindima ngandedwa kodwa ke bakhona abanye abafana abakwazi uyenza lento cha Abakaveli. mhlambi ba singaqhubekeka siyenze kube khona nezo ndawo ke abafutshane bangavela. So ithi ke ngolono leyo ngenye imini kuyafuneka siphinde sibuye sizoba ke ngokugxila kanye kule ndaba yalo msebenzi ke kulungile mntakwethu. Ngingakubonisa ndingakubonisa manobinye mhlawumbi esendiyenzile ngoba zinye zimbini. Okay, sukhathazeka sibona nawo umdla ndingalapha ndizababona ndizazijongela kwangoku umbukeli kodwa ke izawuvela apha ekamereni inhlelelo ndiyibona isakhono ke umntakwethu unaso kuyacaca ndifuna uba ngathi ndiyazingcomela ndizazibonela babukeli okwangoku ke from us from Isikhuphe Media kule nkqubo yethu Life After Life simbonile uMr Soka umntakwethu uSport so mna ndingusiyanda Gero MBT futshane siyabulela until next time easy Soka sidibene noScott waqhabalaka umntakwethu wasicacisela kodwa ke ndiyaqonda uba ingaba ke sinako ukumosha nathi xa sinophuma apha singakhange nawe ukhe uphose phaa amazwi kubabukeli ababukeleyo abangaba kanti mhlambi abanye babo bangazizwa ne-potential funders njengoba busewuthile ushilo ke ba into eninzi iye iphume nakune nakwimizamo yethu so mhlawumbi ngakhona uncedo onolidinga ungathini emntwini obukeleyo phaa oqondayo uba uyabawela ukwazi uba inoba badinga ntoni shem phaya ke ejimini mandibulele mhlekazi wam kakhulu siyawufuna umsamaria olungileyo onothi ancede ngoba sibabe uqala kwethu bezichazile uba singabantu abasuka phi cinga ke xa sukuthi usuka elivalelweni ingabe imali mhlawumbe uyithathe phi into yobana ngaba ukwazi ukuqokelela bonke abantwana ubadibanise kwindawo efana nalena yonke laa nto siyenza ngemizamo ngepokotho ezingekhoyo kodwa siqonda ubana ngaba uba sifuna ukuncedisana ne-community into yobana ngaba abantwana basuke kwezi zinto esifuna basusa kuzo ne siyalidinga lona kakhulu uncedo ngoba umzekelo ophilayo ijim lesikuyo asinazo even kwa i-punching bags gloves asinazo umzekelo sincedwe yi-club eyimpucuko sport development club leyo endathi ndazijoyina nayo ndazimanya nayo mna kuqala so ndadicide ke ngeziba ixesha lihamba nokukhula kwayo iclub noma khe ndizimela nam because of ngosengqondweni noko ndikhulile ngoku kule nto indima yamanqindi noma ke ndizimele nam ndifomishe yam iclub ibe neclub yam le ke ngoku siyibiza eziba iJomo Mpatla Sport Jomo Mpatla Boxing Academy sorry iJomo Mpatla iyasokola kakhulu I think nizivile nani babukeli iboxer ezi ndizikhulisayo ziyaludinga uncedo kakhulu umzekelo kuyafuneka into yobana ngaba bekwazile bephumile xa kuneentsuku zee-tournaments bephumile besuke ka-tournaments funeke bekhwelisiwe cinga ke imali yetransport izayithatha phi okwesibili funeke betyile abantwana ngobani bacela abazali babo ne bazojoyina le club naw xa ndihambe nabo funeke betyile kwezi ndawo baya kuzo nalapho funeka sizamile sibophe amaqonde sibheke phambili enye into ebendiyicinga nendiyibawelayo nendiyinqwenelelayo ke phofu into yobana ngaba xa ngaba sizawulontsha ngoba sineenjongo zokubana nge-youth month siyilontshe le club iJomo Mpatla Boxing Academy kulaa lontshi sizawufuna uncedo into yobana ngaba loo nto unayo noba ngaloo manzi ufake noba ngaloo manzi ukwenzela ubana kuloo tournament ukwazi uba kuselwe ngamanzi noba zezo yiloo nto asifuni mali sifuna nje uncedo lezi zinto sizifunayo ndicinga uba anele hayi utsho kwacaca Mr Soka siyabulela naboni ke babukeli benkqubo Life After Life kuthiwa izandla zihlambe sinye kangoba ke neAfrika lena yethu ingakhula ka sinothi sincedisane ngaloo mazwi ke siyinkqubo ethi Life After Life ephuma from Isikhuphe Media sithi siyabulela makwande kukhanye ma-Afrika inkosi.